Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунинче Канаш элеваторӗн тӳпи те пур. 1928 ҫулта хута янӑ предприяти Совет ҫарне ҫӑкӑрпа тивӗҫтернӗ. Унта ӗҫ пӗр кунлӑха та чарӑнман. Иртнӗ ӗмӗрӗн тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулӗсенче вара йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ те унтанпа аталанайман. Кӑҫал тинех элеватор тӗлӗшпе республика правительствипе Раҫҫейри агролизинг компани йышӑну тунӑ. Ӑна ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма килӗшсе татӑлнӑ. Ҫак ҫурта 30 ытла ҫул каялла пысӑк шанӑҫпа хӑпартма пуҫланӑ. Анчах тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫ чарӑнса ларнӑ. Кӑҫал агролизингпа килӗшӳ туса экспертиза ирттернӗ хыҫҫӑн кунта ӗҫ пуҫланнӑ. Малашне вунултӑ пин те тӑватҫӗр тонна тыр-пул типӗтсе упрама пултаракан элеватор проектне хатӗрленӗ хушӑра 1978 ҫултанпа пӗрре те юсаман тырӑ типӗтмелли комплекса ҫӗнетнӗ. Ҫакна валли пӗр миллион та икҫӗр пин тенкӗ усӑ курнӑ. Ҫавӑн пекех предприятие килекен машинсен йывӑрӑшне виҫме 700 пин тенкӗлӗх ҫӗнӗ тараса вырнаҫтарнӑ. Малтан 60 тонна таран виҫме пултарнӑ пулсан, халӗ сакӑрвуннӑ. Паянхи проект ӗнтӗ вӑл, эп шутлатӑп, ҫак Канаш элеваторне хута ярасси 200 миллион патнелле тӑмалла тесе шутлатпӑр. Анчах та ҫак кӗске вӑхӑтра эпир унта 15 миллион хыврӑмӑр уже. Вот ҫулталӑк вӗҫлениччен тепӗр 7 миллион хывасшӑн. Ну, проект тума пуҫланӑ Воронежри научно-исследовательский институт тепӗр вот вӗсем проект тӑваҫҫӗ. Ҫак элеватора хута яма проекчӗ тӑрать ӗнтӗ 11 миллион ҫурӑ. Республикӑри экономика аталанӑвне хушма хӑват пама пултаракан предприятие шӑпах Канашра чӗртсе тӑратма палӑртни ахальтен мар. Паянхи кун ҫакӑнта ют ҫӗршывсене тырӑ экспортировать тӑвас тесе пирӗн кунта ӗнтӗ чукун ҫул ҫывӑхра. Кунтан эпир машинӑсемпе те ӑсатма пултаратпӑр. Ҫавӑн пекех чукун ҫул тӑрӑх вагонсемпе тырӑ ӑсатма пултаратпӑр. И ҫавӑн пекех тырӑ йышӑнма та пултаратпӑр. Автомашинӑпа та, вагонсемпе те. Ҫакӑн пирки ӗнтӗ эпир йышӑнтӑмӑр. Йышӑну ҫак Канаш элеваторне пӗтӗмпех ҫӗнӗрен юсаса хута ярас тесе. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта 500 ҫын таран ӗҫленӗ пулсан паян ҫитмӗле яхӑн. Ҫӗнелнӗ элеватор вара тепӗр 20 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме пултарӗ. Хальлӗхе ӗҫ майӗсене тивӗҫлӗ шая ҫитерессипе тимлеҫҫӗ. Уйӑх каялла ҫак лабораторие хута янӑ. Кунта пиллӗкӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫалхи тухӑҫа пуҫтарса илме пуҫланӑранпа 8 пин тонна яхӑн тыр-пул йышӑннӑ. Ҫӗнни ҫӗнниех. Ӗҫӗ те ҫӑмӑлланчӗ, вӑхӑчӗ те перекетленет, теҫҫӗ халӗ кунта. Малтанхи лабораторире тӗрӗслемелли тыр-пула пуҫтарса илме ҫакнашкал хатӗрпе усӑ курнӑ пулсан, халӗ мӗн пур ӗҫе чарлан туса пырать. Ку вӑл кайӑк мар. Апла пулин те хӑйӗн ӗҫне пӗлсе пурнӑҫлать. Капла кашни машина килмессерен кузов ҫине хӑпарасси ҫук. Тӗрлӗ хуҫалӑхран ҫитнӗ тыр-пул пахалӑхне, клейковина шайне, пӗрчӗ йывӑрӑшне, ҫӳп-ҫаппа хурт-кӑпшанкӑ пуррине кура хаклаҫҫӗ, пахалӑх класне палӑртаҫҫӗ. Суйласа илнӗ тырра пур енлӗн тӗрӗслеме пӗр сехет ҫурӑ иртет. Пирӗн пата кашни кун вуншар, вунпилӗкшер машин килеҫҫӗ. Если ыраш килсен эпир ӑна сехет ҫур анализ тӑватпӑр. Анализ тунӑ хыҫҫӑн, класс определять тунӑ хыҫҫӑн, пур енӗпе те тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн, пахалӑхне кӑтартнӑ хыҫҫӑн эпир машина пушатма ирӗк паратпӑр. Ҫӗнӗ хатӗр тухӑҫ пахалӑхне тӗплӗнрех тишкерме май парать. Хуҫалӑхпа лаборатори хушшинче тавлашуллӑ ыйтусем сиксе тухасран тӗрӗсленӗ тырра пӗр хушӑ лабораторирех упраҫҫӗ. Экспорт енӗпе ӗҫлеме пуҫлакан ҫӗнӗ хӑватлӑ элеваторӑн проектне 2021 ҫулти пуш уйӑхӗнче хатӗрлесе ҫитермелле. Ҫитес ҫулӑн тӑваттӑмӗш кварталӗнче вара унӑн тулли вӑйпа ӗҫлесе каймалла. Ун чухне кунта чукун ҫулпа та тырӑ йышӑнма, ӑсатма, пӗр вӑхӑтра тулӑ, ыраш, урпа, ҫавӑн пекех вӑрлӑх хатӗрлесе упрама май пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.